Anungji ni Tsüngrem o ka moaja azüngtsü. Anungji May 1 nungi tenzüker, May tatem tashi nungji shinok aso. Ken nokdaka dang ni. Nokdakti ni ken ni, shinoksa May ta nung asortem lir. Ni nenok atema sarasademtsütsü. May ta nung asortemji aika dang nokdakogo, ni Tsüngrem o ka züngdi. Kar kidang alitsü akok, ano tekülem nung aika dang yangi lir, shinoksa May ita nung asortem ali Tsüngremi moajangma, Tsüngrem o ka yamai azünger, Kibubai na moajang, aser nü ka liang, Kibuba pa tejak ne dak yalokjang, aser ne dang yimli bilem sayuang. Kibuba tejak ne tsütsü meyipdakjang, aser ne nem tesünep agüjang. Tsüngrem moajanga, nenok ajak Tsüngremi moajangma, ni sarasademtsüdi. Hallelujah. Praise the Lord. Sentsüwangshi tetushi ajak ne nem dang agütsür. Kibubai yangluba anogo tulu. Iba temeshi amung nü, May ita nung asortem tepela tulu nung, yangi kina nungi tenzüker tintet tashi nung nokdaka lir. Kibuba, tepi nung ajunga aliba tashi, aser pei sasa nokdakteta aliba tashi, koi ka lir Tsüngrem nai moajang. Kibuba Tsüngrem, taküm ka alimai arubaji, ne nükjidong ka ataloktsütsü atemba dang nai yoka lir. Anungji Kibuba onok iba alima nung aliba, jenjang meketi malitsü. Anungji nisung shiai, kechiba Tsüngremi ni alima yok ta angateta, ano koshia ne sentong aria, chilia mangdang yur. Ano koshia ariteptsü Tsüngrem nai yariangma. Taküm lenmang nung aodang, na sentsüwangshi asoshi ne mapa inyaktsü, nungloktsüba balala nung, pei alidak tashi ta inyaktsü. Tsüngrem koba mission atema nai aja, Khristai koba onok dang nungloa adoktsü, onoki ibaji angatera bangla, koda jangratemtsü takümji, koda temoatsü lir. O Tsüngrem, tanü yangi nokdaka aliba purtem, ano kidanga alitsü südi, item May ita nung asüba purtem, arishi anogo talanga agüjang, tashi temeteta agüjang, shisatsü agüjang, tanela nung mungshi asüngjang, ne o tangatetba iba nung sünga mlajang, kerisena ajak nung tazüokba lia, na sentsüwangshi asoshi, Khrista arogo meimer kaka küma, kong tetir parnok alitsü. Kibuba nai yariang. Alima temesüzükba, alima jangratem, alima tebur ajung, kecha ya nedak amangba meraksatsütsü. Saka Yisu Khrista kü kümtetdakba kü Kibuba ta nangzükba nung, parnok shia taküm alitsü Kibuba nai yariangma. Iba lima arogo, aser yimli yimli asoshi parnok taküm shiaji, temoatsü taküm kaka ngumdakjang. Kibuba, Kibuba, ne tesüngmangtsü temoatsü, na Abraham, Isaac, Jakob tentena aliba Tsüngremi, anüng temaba nungi parnok mushia dang moajang. Kotak menen nungi nai parnok dak, ne sakloka, ne menerem chaka agi nai parnok moajang. Kibuba iba anogo tulu nung, temoatsü meshia sarasadem sür majunga, ni mulungba masü saka O Kibuba, nai mulungba dang sang. Amen. Amentsü Tsüngremi moajang nenok ajak. Tanü iba temeshi amung nü, ana aser talang nungi amangba pur nung koika Tsüngrem den longjemtsü asoshi, pa külemtsü asoshi, teyongyaba tulu nung sarasadema nenok arogo. Nenok ajak Kibuba Yisu Khrista tenüng nung pela agizüker. Aser Tsüngrem temeim salem metetdaktsür. Tanü iba tekülem tezüka aotsü asoshi, ken number 48 atentsü, 48, Na Koda Tulu. Iba ken atema sülen Reverend Tiyong pai sarasademtsü asoshi asüngdanga dar. Külemi dang nokdakdi. O kü Tsüngrem, kotani süngmang süta, ne kü tiyangluba lima pezür, petinutem angur tsüngmokang ashir, ne aintem ajak len nai sayur. Idangji kü ne lai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Idangji kü ne lai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Kodang arem ajanga ni senzütir, ozütem kü atenba angashir, kü tenem nungi penzü ayutir, ayongnoker ola ni angashir. Idangji kü ne lai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Idangji kü ne lai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Ajurinta ya kü mulungi aiter, mulung bensa alima iba yong, kü menen yong kangki nungba angenlu, kü menen ko taretbai bener ao. Idangji kü ne lai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Idangji kü ne lai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Ni anitsü pa tanaben aruta, o kodaka ni pela alitsü. Idangji na külema ayimtentsü, o kü Tsüngrem na koda tulu lir. Idangji kü ne lai ken atener, kü Tsüngrem na koda tulu. Idangji kü ne lai ken atener, kü Tsüngrem na koda Sarasademdi. Temeshi, temeshi, O tesüngmangtsü temeshi Tsüngrem. Itatem süa aor. Saka ne taochibo tali tali onok madangji na yoker. Kibuba tanüba idaki ne kidang arogo onok mener. Ne nungasangtsü, ne aküm kübok onok anisüngzüktsü. O Kibuba Tsüngrem, onok taküm ajak tepela tesünep na nungi agitsü. Kibubai idaki kecha aser kibong koi ka moatsüogo. O Tsüngrem, ne temeim metetang, ne taochi angudang, kanga dang pelar aser ne nem tenüngsang agütsür. Onok temulungjang ajak ka dang kümer, Kibuba ne tsüngdangi onok arur. O Tsüngrem, nai onok dak reprangang. Aser Kibubai, ano iba mapang nungi balaka, O Tsüngrem, ne temoatsü tesüngmangtsü onok kecha taküm shia madang yoktsü tenzükang ni ta, Kibuba Yisu Khrista tenüng nung maneni dang taochi meshir. Kibuba, iba Dimapur aoroka nai tesüngmangtsü anir, nai tesüngmangtsü moatsür. Tanüba fellowship balala nung, atiangtotem koi ka sendeba, O Tsüngrem nai moatsüba züngdanga onok ne nung sanga mena lir. Kibubai, ozü mulungjang ajunga ngua nai agizükang. Aji oda Kibuba onok ajak ne kangki kübok ka kümer, tali onoki ne mapatem inyaktsü nai taochi agüjang. O Tsüngrem, tanü mission anogo ka bilemteta amungdang, kecha taküm shia nem, Kibuba na asoshi tenlatsü, na asoshi inyaktsü, na asoshi sarasademtsü, na asoshi alitsü temulungteba tulu, Kibubai ne tsüngshia den jembiang mano ta. Ne temoatsü züngdanga, onoki Kibuba, ne nungasangtsü, ne yimli asoshi yanglutsü, O Tsüngrem ne mapa asoshi aputsütsü, maneni dang ne taochi ola agi jembiangma. O Tsüngrem, ano atianutem koi ka, na külemba kanga dang menungrar. O Tsüngrem ne metemsürtem, Kibuba metemsürtem külemi ne tenüng nung arua külemner. Saka koi ka temulungjang dang ashi Kibuba temang marutet lir. O Tsüngrem parnok kong lir, kong ondaka lir, mena lir Kibuba nai angu nung ne nem tenüngsang agütsür. Parnok ajak madak kasa dang inyaka, Kibubai onok ajak külem nai moajang ni ta, Yisu Khrista tenüng nung maneni dang sarasademer. Ano Tsüngrem idaki sendeba alibabur atianutem kibong koi ka nung, iba ita tesüngmangtsü tanela tongpang raratsü ali. Yisu tenüng nung ni sarasademer, Tsüngrem parnok nem ne aina agüjang, ne tashi agüjang. Tsüngrem na angatetbaburi, ne tenüng nung alima tongpang akoktsü nai agüjang ta, Yisu tenüng nung maneni dang sarasademer. Temulung nung tezürba jenti bener, O Kibuba, idaki ano koi ka temang mokokmin shisa mulu bener. Atianutem koi ka tanep iba tenlaki dang mener danga, Tsüngrem kü temang nung tanep tsüngula süngda, na nungi timla tulu bener mena lir. Yisu tenüng nung sarasademer. Na taneptsüsang tulutiba Tsüngremi parnok ajak madak kongshiang, aser Kibubai anepjang, tepela tulu nung ne nüngsanga ne kidang nungi pilatsü nai taochi agüjang. Ne sanüker, ne tenzüker shiba, kanga jemalua Kibuba, na kodaker o jembitsü asoshi, Tsüngrem na nungi ne ola akinüsüta ajemalua mena lir. Kibuba, ne ola agi jembi nang jembiangma. Sendeba alibabur mulungjang ajak temoatsü asoshi, Kibuba ne ola agi pa mulungjang süngdakjang. O Tsüngrem maneni, ne o jembiba agi, aser tekülemba balala agi, yimya balala agi, onoki na külema aodang, O Tsüngrem iba tekülem merenem tashi, nai onok tetoktsü, nai onok akümbangang, nai nükang. O temeshi tanela, onok ajak madak nai mapa inyakang, aser nai onok ajak moajang. Kibubai iba tashi aniaru nung, ne nem tenüngsang ajak tetushi agüjak sarasademer. O Tsüngrem onok idaki, tesüngmangtsü sengjema, tepela nok mena lir. Alinak tesem aika nung Kibuba, ne tekülemba kia mela poktetidang, O Kibuba, kodama süba jenjang nung liro, Yisu ne teka süngdokang, aser nai moajang. Ozü nübur dangi iba jenjang marudang, Tsüngrem ano tali tali onok ajak ne tenüng nung akasoa, Tsüngrem ne lenmang nung jajatsü taochi agüjang. Kibubai onok sarasademba anga nung, ne tenüng sanga, maneni na tematiba Tsüngrem teka nung bendanga agüja. Kibuba Yisu Khrista tenüng nung sarasademer Oba, saka item ajak madak, nai koda mulunger yamaji sang. Amen. Tang iba mapang nung Tsüngremi asen temoatsüba nungi tar shilem, temoatsü tela, takok tela, tepela tela, saruba mapang jagitsü. 255, 255. Anepdang, anjungdang, aser ni kongtsütsü, onoki Yisu temeim oprokti. Alung arutsü nung, tsükben tentsü aita, tsükpong bener pela, tepa aruti. Amena bener, amena bener, pela tepa aruti, Khrista nem bener. Amena bener, amena bener, pela tepa aruti, Khrista nem bener. Sangwa amang aser tatsük temokong nung, tetsübutsü makai temeim prokti. Alurua mapang tatemti arudang, tsükpong bener pela tepa aruti. Amena bener, amena bener, pela tepa aruti, Khrista nem bener. Amena bener, amena bener, pela tepa aruti, Khrista nem bener. Kibuba asoshi timtem süta prokti, aiben asen mapa amajok saka, pa mapa renemtang, pai asen ajatsü, tsükpong bener pela tepa aruti. Amena bener, amena bener, pela tepa aruti, Khrista nem bener. Amena bener, amena bener, pela tepa aruti, Khrista nem bener. Maneni, anepdang anjungdang, aser ni kongtsütsü, onoki Yisu temeim oprokti. Alururutsü nung, tsükben tentsü aita, tsükpong bener pela tepa aruti. Amena bener, amena bener, pela tepa aruti, Khrista nem bener. Amena bener, amena bener, pela tepa aruti, Khrista nem bener. Asenok ajak noktaka atadang ni sarasademtsü. Lokti temulung ajak nung sarasadema dang atatsü, ni sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, tia balala atendanga takok nung nüktsü aiba nungi tepela dangi nai aniba takok tela, tepela tela, tar shilem, temoatsü telatem, mezüngdang mapa tela, iba tela mulok nung inokja lir. Ano pei taküm tanela tekülemba temulungjang tela idaki lir. O Tsüngrem, koi kati sarasadema ne dang telago. O Kibuba, tetelartem ano ne yimli asoshi nai talidang amshiang. Talidang nai parnok kibong nung moajang. Parnok taküm arishi moajang. Parnok inyakba nung semer bena, roker bena, noklang bena moajang. Tanü iba anogo tulu nung, adianutem, koi kati telago, Kibuba, tetelartem ajak ne yimli asoshi ano talidang moajang ni ta. Ano koi kati telatsü maka, mesüra bang telatsü memulungteter, telatsü ano memetet lir. Kibubai parnok mulungjang nunga tangatetba agüjang. Parnok tanela tenük lapokshiangma. Tanü iba anogo tulu nung tela aika benena kar he Kibuba. Item tela yagi ana aser talang ajak nung nai nungloktsüba wadang temiyaktsü. Kibuba tekümnokba nung iba rongsen meshitetjang, merüktetjang. Yisu Khrista tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademi tamajunga nai mulung mapa dang sang. Amen. Tang iba mapang nung, asen youth director Chungshi Manen ajanga, Tsüngrem nüngsang ken ka tentsü asoshi mapang agütsür. Hopta pezü chika süyogo, ni youth senep nung mena aliba mapang nung, Tsüngremi iba ken ya kü nem inoktsü, aser ni senep nungji adener saka kü mulungjang nung iba ken ya maneni tenjin dang aden. Aser kidangi meyipa arudanga, kari nung menera iba ken ya tenjin dang aden. Aser ni iba ken tena dang Tsüngrem nem tenüngsang agüja liasü, aser ni tanü asenok den iba ken yangzüner. Kü mechi kotak yimli yutsür, kü mechi alimai na aru, kü mechi tasü tungarem, kü mechi kangki tongi atu. Kü mechi aikurang nai asem, ne temang raksa azü tokshi, na tepset saka shia aru, temenen madak takok angu. Na ajanga teküm tetangu, na ajanga kotak ajangzük. Kü ti taküm na nungi tang, kü mechi Yisu na asü. Ni temenen alar ka liasü, pa temeim taochi agi kümzük, O menenpur, Yisui meimer, ya tejangja ni metetuko. Na ajanga teküm tetango, na ajanga kotak ajangzük. Teti taküm na nungi dang kümüji, O Yisu na asü. Na ajanga teküm tetango, na ajanga kotak ajangzük. Teti taküm na nungi dang kümüji, O Yisu na asü. Teti taküm na nungi dang kümüji, O Yisu na asü. Tsüngremi moajang. Kümüji Yisu asüta. Asenok ajak asoshi Yisu kangki nung asüba ken. Asenok alangzükba ken, koba tulu agi kuli aser, kanga pelar. Asenok Duncan Fellowship nung aliba pur. Telok balala, colony balala, tang tanüba ya tetezüktsür, aji jo director ba tener, lemsa lir. Küm piyonga tema ya, Sunday shia ya asenok kanga tentsü, special number. Anungji, meeting nungji youth tem lemoksa lir ya. Ano taobaji, telok balala, colony balala otsü anungji, kodangsa ken bushir ta kiyonger jatiber ta südir, ajaki idakji shilem agitsü mepishia metetdaktsür. Ni Tsüngrem o ka azünger. Johan tapu 11. Tokong 4 züngdi. Osang Tajung Johan tapu 11 tokong 4. Saka kodang Yisui aji angashi, pai ashi, iba shirangbaji tasütsüsa masü, saka Tsüngrem chir aji agi sentsüwangshidaktsütsü, sa ibaji Tsüngrem sentsüwangshi asoshi lir. Tokong 25 nung, Johan tapu 11:25 nung, Yisui la dang ashi, shia aruba aser taküm ni lir. Shibai kü dak amangdir pa saka taküm alitsü. Ano Johan tapu 12 tokong 1 nungi 2 tashi azüngtsü, Osang Tajung Johan tapu 12, anungji ano kümtettsü benjong atongtsü troknü lia Lazar shiba Yisui tasü nungi shia arudaktsü, pa aliba Bethany yimdaki Yisu aru. Tokong 2, anungji idakji parnoki pa asoshi aonung chiyongtsü benjong ka yanglu. Aser Marthai anganü agütsü aser Lazar pa den chiyongdak amenba rongdong ka liasü. Tsüngrem o azüngba ajanga, asenok ajak moajangma. Ni tanü yangi asenok den Tsüngrem o ka sarasadema lemsanübaji, nüktsü tashi, the power of tears. Nüktsü tashi indang ya jembiner sarasademdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, mapang tajung asoshi na tenüng asanger. O Kibuba, nüktzü tzüjang kaji, tzüyimdang tashi tuluba, tzüyimdang tuluba. Aser iba temoatsü indang sarasadema jembidang, Tanela Temeshi nisung shia nüngdakba yari tangatetbaji agüjang ta sarasademer. O Kibuba, nai mulungba madang sang. Amen. Nüktzü tashi. Aikati nüktzü ta ser, saka ya tzü asübai nüktzü ta ser. Nüktzü tashi. The power of tears. Ibai kanga dang meimchir taküm nung temoatsü ka lir. Nüktzü ya kanga dang tashi. Supernatural akatba nüktzü ya. Aser iba agi taküm kaji anir, ano kosha takok nung anibaji iba lir. Timla makaba mapang nungi, tashi makaba nungi, tashi dangi aniba, timla dangi aniba. Tanur kari chiba mishira bangla, tsüburi magütsüsa ta asüba oset chiyongtsütema. Oda lakajiba agi agütsür di. Kibuba madang asenok situation balala nung, tia balala nung, anogoshia taküm nung ya, ya kanga dang tongtibang lir. Mapang ka nung, metemer ka, onok theology azüngdang, Arunachal nung aruba, mess fee ka, ita aika dang marur. Anungji, pa metemer dang aker südi. Aser office mapang shia ajar. Anungji pa kenübo anüngdang ka, onok honibar ama ka ni bilemer. Chiyongba temer külen mess hall nungji, table nungji chiba liasü. Iba nisungji, tanübo executive secretary kümer lir, par lima nungji. Ni ya kanga dang close asü pa denja. Kechiba ajiber ta shinung kecha reason mashir. Ta alidang jano pastor ka aru, pastor ba ja in service training nung aji. Kechiba ajiber ta sünung kecha mashir. Ta asüdang, pa ya shia di aji. Ni mess fee ita aika marur, ta asüba agi ajiber. Odaji metemer dang aker, tesayur dang aker, na. Ta asüba condition ka asü. Anungji metemer bajibo in service training nung asü, anungji pabo ita sen terabo angur aji. Anungji pai rizünga ka aliba ita senji, metemer sangjagi pa nungji benralua agütsü. Ya agütsüang hi, tang ita atema mess fee ji ta. Nüktzü tashiji kanga tulu tuna. Tsüngremi angu ajaji. Nisung ya angu masü Tsüngremi anguba ajaji. Iba temoatsüji koda tesüngmangtsü lir. Tenüngsang Ken 56 tokong ti nung ya, nai kü timtem züngdangogo ta shir. Nai kü timtem züngdangogo. Anungji kü nüktzü nai pongdang nung yuang, item ne ket nung milikama ta shia lir. English nungbo bottle nung ta shia lir. Nüktzüji bottle nung. Anungji, nai kü pongdang yuang, itemi ne ket nung milikama, Tsüngrem ne ket nung kü nüktzü ya nai yua lir to, ta shi, ne ket nung milikama lir, ta shibaji. Nai kü nüktzü ayimba to ngugo to, ta Dawidi Tsüngrem dang ashiba ya. Anungji, nüktzü ya onang maimer, meimchir taküm nung, problem ajur dang, restless, mesüra mangi mapang, mesüra bangla, nisung tsütsü nungi, timla kecha malidang, teja shi mapang nung. Saka Dawidi ashibaji, Kibubai kü nüktsüji pongdang nung bendener ta shia ji. Ni kü yipten nüktsü agi telar ta Tenüngsang Ken 6 nung Dawidi shia lir ko ta. Ano idak ya, Tenüngsang Ken 56 tokong 8 nung ya, itemi ne ket nung melika ma, tetezü ni nüktsü ayimba ya Kibuba nai ngua lir to, nai züngdanger, nai bendener, nai putul nung aji yua lir ta shiba ko ya. Ni asenok den sanükba mapa tanü tashi inyaker, pastor ka ama inyaka aruba, aser iba ya nüktsü temoatsü lir. Ni 93 nung pastor ait, aji maitang revival ka nung aden. Aser iba asendenshi sentong nungji, tsübur tajung anati, ni atema sarasademtsü. Tenaji tanübo Yisu dangi shilangogo. Aser Dimapuri pastor alutsübaji ita ka shidang lia sidangji osangbo agiteba adoker. Nana tebu nüktsü ya putul sayur ta shi. Nüktsü putul sayur. Laishiba nung tanga aliba joko ji. Nai kü nüktsü mebendener ma ta Dawidi shi bendener. Kü nüktsü Kibuba dang ministry atema sarasadema ataba nüktsübaji Dimapur alutsüba asü. Anungji ni arutsü ita ka shi lia nüktsü putulji Tsüngremi sayu. Tsüngrem tanelai sayu. Anungji ni atema temoatsübaji ibaji asü. Dawidi ashi, ni Kibuba meimer. Kechiaser pai kü ola aser kü temepeshiba ya teti pai kü dang langzür. Tenüngsang Ken 116 tokong 1, 2, 8 ta nung ya iba indang shia lir. Nüktsü ayimba nungi, nüktsü ayimba ajanga, laoba nungi, alangsa aliba nungi nai mesü anitet ta iba indang shia lir. Dawidi situation ajak nungji Tsüngrem dang mepeshi, mepeshi. Anungji pa remdaka laotsü aliba, maksa laotsü aliba, item ajak nungi Tsüngremi pa kümzüka bener. Iba indangji ashi. Israel madak timtem balala dena aru. Jerusalem laoba mapang liasü. Babyloni tebok jagi aoba mapang liasü. Aser iba mapang nung ainkar Yeremiai yamai ashi, ayata ya 3 tokong 49-55 nung, kü nük nungi maneni, maneni, Kibubai melangtsü ta shi, ni nüktsü ayimtsü ta shi. Ni ayimtsü. Maneni ni sarasademtsü, mepeshitsü ta asüba oji. Anungji Yeremia dangji the weeping prophet ta jana. Aji pa ainker ta. Nüktsü tsüngkangsang, tejak mekümranisang, mapang ajak nung nübur asoshi nüktsü ayimsang, Kibuba madang pei taküm asoshi nüktsü ayimsang. Ainker Yeremia dang, nüburtem ya pa dang ajiba ta nya. Aser tanü yangi tebutema, tetsütema, aser yangi sentepa aliba ayi asangurtema, pei taküm asoshi, alima tia asoshi, kibong asoshi ajiba, tanela kur takaba alisü mali, Tsüngremi bushir. Na tanü zero level nung alibaji ashiko tazüngla nung, na nüktsü takong asüngaji. Na tanü mulung masü mena alibaji, na nüktsü takong asüngaji. Kenchibang ma. Kenchibang. Ken takümji bushiang. Kinungtsü kena cancer survivor ta ashitsü, cancer survivor. 20 küm iba agi menep, anungji 20, 21, joko 22 yaloker ya. Aser ni anogo tenenet, tenenet, tenenet Tsüngrem dang kanga sarasadem aru. 7 days atemtsü, ano 7 days kentenzüktsü, 7 days atemtsü, ano anogo tenet nü kena aotsü ta na, tenet nü, tenet nü, tenet nü baji ni Tsüngrem dang kanga mepi aru. Kinungtsübo iba mapangji na kongsa ka zür ya ta sü. Tetezüba timatemer süngdo naoji. Anungji timtem nung alidangji rongjiner süngdo. Saka ni aji sarasadem mapang indoker aji. Ni aji Tsüngrem den tenüktepba ayutsü ta ser, tenet nü, tenet nü, tenet nü baji sao. Anungji, iba nüktsüji Tsüngremi angu. Aser third stage nung putet saka tanü tashi nung, Tsüngremi iba cancer ji free sütsür, la temeshi tela kidang tanü asenok den Tsüngrem o mapang ni mapang nokdaka jembiba nenoki angur. Oli aruli kibong mapang nung yaruya, lokti mapang nung tenteta ta asübaji, nüktsübaji kanga tulu lir. Kibuba ya asen nüktsüji bottle nung benena ayur. Johan tapu 11 tukong 1 nungi kodang nungdir, Bethany nung aliba nisung ka tenüng agi Lazar jaya. Pa kanga shiranga liasü. Mary, Martha jaji, ti tenu parnok. Anungji, parnoki Yisu dangi news osang yok. Yisuji tanga janga nung dang lir. Anungji, nai kanga dang meima aliba Lazar to shirangter ta osang yok aja. Lazar, Martha, Mary, parnok ya tetsü tebu laishir jagi mebushiteter. Ano tetsü tebu maliba ta dang ashir. Saka adianu meimtepa aliba kibongtem, parnok Tsüngrem dak dang nendaka aliba kibongtem, tetsü tebu yakta dang yutsür asüba kibongtem, kibong iba liasü. Anungji parnok temeimtep jagi na, Yisuji dang bilemtepba jaji. Nai kanga dang meima aliba Lazar shiranger ta osang yok nung, Yisui aji angashia, pai ashi, iba shirangbaji na tasütsüsa masü oya, saka Tsüngrem sentsüwangshi atema dang ta shia. Tasütsüsa masü. Hallelujah. Temeimba adianutem, tasütsüsa masü ko, nedak keta aliba timtemji, nai ajuruba timtemji, tenok dangtsü kechi lir, ter dangtsü kechi lir, makoktsüsa masü ko. Saka aji ajanga Tsüngrem sentsüwangshiner. Nai ajuruba khuret, nai ajuruba maksü ama, nai ajuruba tesama ama, loose ama, saka aji na idak jajib naker tasütsüsabo masü ta shiner ya. Saka Tsüngrem sentsüwangshi ka jungkai adoksadema ta dang Yisui Mary o Martha nunger dangji, neno Lazar tamaji ma ta shia jaji na. Saka Yisui ano mapang tatsüka lir, nütsüngtem dang ashi, asen tembar Lazar süogo ta ashi. Yisui jembiba to ano tera mebuteper ko aji na, tasütsüsa masü ta ashi. Saka ano Yisui mapang tatsüka lir nütsüngtem dang, asen tembar Lazar süogo ta ashi. Pa ama oa tokogo ta ashi. Nütsüngtemi bilem, ama oa bang südi ta parnoki bilem. Saka kodang Yisu aru Bethany nung asü kodang to, Lazarji süa toker anogo pezü nü liasü ja, 4 days. Anungji, ibai joko timla makaba mapang ka ta dang shidi. Saka Yisu dang Marthai yamai ashi, Yisu na, na tusa liasü mobo Bethany nung. Kono shirangba mapang nung to. Kono ya mesüla to, ta shi. Kono mesüla. Saka yangi 11, 22 nung ya shia lir. Ano, ni metet tanga, nai Tsüngrem dang kechisa asüngdangdir, pai ne nemaji agütsütsü, ta shi. Süra anogo pezü nungji. Saka Martai bilemer, Yisu yagibo na shiaodaktsütsü ya. Anogo pezü nung nungji aji joko shia adoker ya ji. Tashi menba mapang aoa ji. Saka Martai tamang ka lir, naibo na, Tebu Tsüngrem dang kechi asüngdangdir ji langzütsü ta ni amanger. Lazar tamang amaji asenok alitsüba kanga dang tongtibang ya. Meimchir süsü nungibo, joko timla mali. Meimchir süsü nungi joko aji sia adoker. Na joko mapa mangutsü. Mesüra na joko azüngtsü agi chance mali. Mesüra na joko ji, ne business lenmangji joko ajak teshibang. Joko na taküm lenmangji joko ojang ako, ashiba mi na he. Ta litsü ako. Saka, sa adoker anogo pezü nung, saka Marta yagi Yisu dang, naibo na, Tebu dang langka mishi nunga agütsütsü ako ya. Ta, yimlar ji, amanger ji, Yisu ya shi nung, shia arutsü ta amanger ji. Anungji Yisui Marta tamangji ngur, nenu shia arutsü ta shi. Nenu shia arutsü. Yisui ano manenisa parnok dang ashi, shia aruba aser taküm ni lir. Shibai kü dak amangdir pa saka taküm alitsü ta shi. Yisui teshinübaji, tanga pa shia arutsü nungbo ta. Anogo pezü nungji asünga, ta asür ya. Shia aruba aser taküm ni ta asüngdoji. Anungji, tanga nai amanger südi, anogo pezü nung südi, aji saka shia arutsü ta ashir ya. Ali nung rema adoker, saka shia arutsü ta asür ji Yisui. Yisui, ano, ibai Yisu Khrista tanü bena arudanga, pa dak amangba pur shinoksa aser ali nung rema liaka pa ken anogo shia arutsü, timla agütsüba. Tapu ana nung ibai jembi. Tanga shia arutsü, tarutsü nunga shia arutsü. Yisu tanü bena arudanga, iba indang timla ji agütsüba ya. Yihuda nungertem jepteper. Mary Martha nunger jepteper. Yisua aji ngur temulung mesengjemteter. Yisua mesengjemteter aküm. Parnoki pa dang ashi, Kibuba, arua jiang ta shi. Aser iba mapang nung, Yisui ajep ta shia lir. Yisui ajep. Aria bilemtsüba kaji. Ano Yisui nüktsü ayim ta jina. Aser Yisui nüktsü ayima parnok dang ashi, lungji meküp toka tokangjo ta ashi. Parnok Yihuda nunger lung agi dang küpang ayur. Anoji lungji meküp tokang, ongkon yanglur aji küpang ayur. Aser Yisui ola tulu agi sarasadem Tebu Tsüngrem dang, nai ni yok ta alimai metettsü asoshi, kuli asütsü asoshi, Oba, tembalü nungi nai ne sangwa yalokjang. Nai kü sarasadema angashiang. Yisui Tebu Tsüngrem dang ayimden, ola tulu agi alem, aser Lazar, adokang ta dang ashi. Aser iba mapang nung Lazarji teshi nemenema aliba do. Anogo pezü nungbo teshi nemenemer süngdo. Sü adoker. Shia aru. Sü temesüng agi lunga adoker. Shia aru ja. Yisui parnok dang ashi, salang ta shi, salang. Salajang. Alena alibaji, salajang. Ya tesüngmangtsü ka liasü. Anungji, iba jagi lesson sayur. Asenok amangba purtem ya, netsü sü adoka litsü akok, nübo süa adoka litsü, ner chir tajungtiba süa adoker, taküm küm tsüngda nung, taoba kümtem. Saka Lazar shia aruba amaji, shia arutsü ta ashirji. Lazar Yisu arudang temangji shia adoker liasü nung koda. Martha ya shia do, Kibuba, teshi nem menemer ta shia do. Pezü nung koda sür mashitsüji. Ya sünga süba asüng, tanü yabo nikong dang tashi nung menemer nung koda. Sa shia aru do. Anungji na, Naga cemetery nung, mesüra imdak, yamaji süa lirba. Saka, sentsüwangshiba temang ka nung, ta no. Iba physical body shia arutsü. Lazar shia aruba jagi, lisen sayur asünung dang, shia arutsü. Yisui pa alima nung alibang, yamala drama ya inyaka sayu. Yamala acting ba ya sayu. Yamala ba ya shia arudaktsü mapa ya sayu. Tetezü, meimchir tasür masü, taküm tasen ka tenzükba lir. Khrista arudang shia arutsü ta asüba lisen sayu. Anungji, temulungjang meraksali. Lazar shia arur külen Bethany nung, Martha, Lazar, Mary, parnok adianutem, tsübur mali. Saka parnoki Yisuji, Lazar shia arur külen, par kidangi, Bethany nung par ki lir, chiyongi aja. Benjong ka jaok ta shia, benjong. Aser iba benjong, iba tenüngsang agütsüba, iba benjong. Aser ta temulungjangji tepela ka lir jaji shia aru süngdong naoji. Iba benjong mapang, iba chiyongba, jaokba season mapangji, Mary la yagi sen jenti alangba tutsü to bena arur, Yisu dak mezütsü. Shitakbabo parnok sensaker kibong. Saka sen jenti alangba tutsü Yisu dak mezütsü ta sür. Aser Yihuda nunger yimya agi, kodang südir tutsü mezütsür parnok, tur nem menemba tutsü mezütsür. Chilia Yisu masüdang tasütsü anogo ishika lia, Tsüngremer sentong ka ataloktsüba ibai liasü. Anungji ibai Yohan tapu 12 nungji ibai shia angutsü. Anungji, parnok jenjang agibo, tutsü jenjang akaba tuluji, mezütsütsü aji malang. Saka parnoki Yisu temeim angatet, Tsüngrem temeim angatet nungji, parnok sensaker saka, tsübur maliba, titi tunu meimteba ishika jaliba saka, parnoki mapa tuluji inyakadi. Adianutem, Tsüngremi na asoshi kechi inyak nai bilemdangang. Timla makaba nungi timla ne nem agüja lir. Makaba nungi kadakja lir. Tesamatsü nungi mesamai lir. Tamakok anguba nungi takok dangi shilangja lir. Jenjang makaba nungi jenjang tuluba nung na ajungkoda lir. Lazarbo makaba nungi pai Yisu nem pa tasütsü anogo shika lia tur nem menemba tutsü sen jenti alangba pa dak mezütsü. Aser Mary koji bena arur, aishitsü ta tetsüng nungja tur nem tutsü jagi. Hallelujah. Temeim adianutem, Yisu asoshi inyakteja. Pela zünger dang, Tsüngremi moatsüba nungji meleli asenok. Temoatsü nung alidang Yisu amar ko. Tepela nung peria ka alidang Yisu amar ko. Tsüngrem nung azüngzüka sar ko. Mary-o, Martha-o, Lazar nungerbo mama. Parnok tasütsü nungi kümnok. Parnok jenjang makaba nungi kümnok. Parnoki mamadok. Yisu asoshi inyakang. Yisu asoshi inyakang. Ibri tapu 4 tukong 14, 15 nung, ajangla temaba putir tuluka shiba anüngtem ajanga süogo, oda paji Tsüngrem chir. Kechiyong asen mokok mentem nung aria bilemtsütsü makokba tembar putir ka paji masü ta shia lir. Ajangla temaba putir tulu ka shiba anüngtem ajanga süi, paji Tsüngrem chir ta shiba tetezüba jaji, putir ta sübaji Yisu dang ajar. Putir jagi, Yisu jagi asenok ata mepishitsür ta asürbaji. Tia ajak nung Yisui asen atema mepishitsür. Iba indang ashir. Shiba anüngtem ajanga süogo, oda paji taküm Tsüngrem chir Khrista. Tetezü kechi, anüngtem ajanga süi tetezü. Pa asü, aser shiaru, aser kodaki wadok ta aser. Anüngtem ajanga. Ao. Pai asen atema mapang ajak nung mepishitsür. Mokomintem kechisa ali, pai asen asoshi mepentettsüsa masü ta aser. Asen mokokmin, mokokmin tetezü kechi, mokokmin ka lir nedak, ashiba jagi nai kecha meyakteter, na mokokmin ka lir, tangari meyarteter, mokokmin ka lir. Temang nung asütsü akok, timtem ka alitsü akok, mokokmin ta asübaji oda, meimchir taküm nung, tenok dangtsü, tetsük dangtsü arbatem dang ajar ode. Koba agi na takümji tejak dangi modaktsür. Saka yangi Ibri 4 tokong 15 nung, kechiyong asen mokokmintem nung, aria bilemtsü makokba, temaba putir ka pa masü. Yisuji masü. Makokba masü, akokba. Pa akokba. Khrista shibai ni tashidaktsür pa dak ni ajak inyaktsü akok. Philippi 4 tokong 13 masü no. Ajak inyaktsü akok ta ya. Khrista dang asenok tashi agütsür masü no. Nüktsü tashiji kanga dang tulu lir. Failure alidang, tamakok alidang, nüka nüktsü ayimdang, tsükchiri arishidang, tasübai arishidang, timtem balalai asenok arishidang, Yisui asen asoshi bilemtsür. Yisu dang shira pai asenok yaritet. Ni ashitsüla, ni ashitsüla, ya kü kecha idang mepentetka, ni asüngdangra, pai ni yaritsü, Yisu Khrista idang ni yaritet. Yisu Khrista idang na yaritet. Paji ain madak Kibuba. Yisu Khristaji pangdak madakba Kibuba. Pa dak nenok tapensaba takümji kar. Pa dak ang asenok tapensaba takümji kar. Tenyar bokoli ashiba odang ashi masü. Khrista idang asenok apensatsüsa, temiba liodem. Tenüngsang ken 68 nunga kechi ashir Tsüngrem oi asenok dang. Tsüngrem shiba asen tekümzüker lir. Shibai anogo shia asen koa bener. Hallelujah. Nai nai bener ma bilemra bang makoksa sünga tianutem. Ya Tsüngremi bentsür süng. Tenüngsang ken 68 tokong 19, 20 nung iba indang shia lir to. Tsüngrem shiba asen tekümzük lir. Shibai anogo shia dang no. Asen koa bener. Aseni sa bener ka dang makoksa süng. Temang timtem asütsü akok. Mokokmi ingkar asütsü akok. Alima tongpang rara kar nung na nokdaka litsü akok. Nai parnokji majazükteter. Saka Khristai ko bentsür ta shir. Menur ama saka Khristai bentsür. Ano iba den, tasüba pai tokbaja Kibuba Tsüngrem meyonga ta sür. Arishi makar nem arishi agütsüba Tsüngrem. Tasüba pai tokbaji Kibuba Tsüngrem meyong. Tenüngsang 68, tokong 19, 20 nung shia lir. Anungji temiba lianutem, taküm ya, tia ajak nung, asen den aliba, asen den metemtetba, metemtetba tembarji Yisu danga. Pai tia ajak nung asenok yariteta. Pa dak asenok tapensaba taküm kar. Pa dak tamangji yuti. Timla maka milili. Tsüngrem moajang, asenok ajak moajang. Tekülem tembang asenoki ken ka atentsü. Ken number 175. 175. Temoatsü tsünglu yoktsü. Külemi noktaker neni. Temoatsü tsünglu yoktsü, yamai tenangzükba, tsüngsang mopung tajung ajak, pai koda nungi yoker, tsünglutsü ama, temoatsü aginer, onok dangi yimli bilem, tsünglutsü ama yokang, temoatsü tsünglu yoktsü, onok asen tenshitsür, tenemlen tentem ajaklen, talubo tsünglu yoker, tsünglutsü ama, temoatsü aginer, onok dangi yimli bilem, tsünglutsü ama yokang, temoatsü tsünglu yoktsü, nai onok dangi yokang, onok dang tasen kümdakjang, tanü oto shidakjang, tsünglutsü ama, temoatsü aginer, onok dangi yimli bilem, tsünglutsü ama yokang, temoatsü tsünglu yoktsü, anüsa aludakjang, tang Tsüngrem tsüngdang nangzüker, tang Yisu dang ni ajak, tsünglutsü ama, temoatsü aginer, onok dangi yimli bilem, tsünglutsü ama yokang. Asenok ajak mendi, asenok tenük amudi, külemi dang sarasademtsü, temeim adianutem, nai ajuruba timtemji tasütsüsa masü ta Tsüngrem o jagi ashir. Na monokdaktettsüsa, taküm piyong asoshi, lemdatsüsa masü ta aser. Saka Tsüngrem sentsüwangshitsü, idakji Tsüngrem ain jungka adoktsü atema ta aser. Tamang oludi. Mary, Martha, Lazar nem asok tamangji yudi. Külemi sarasadema iba tekülem temadi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Sentsüwangshi tetushi ajak ne nem dang agütsür. Noa angashiogo, meimchir taküm nung Kibuba. Timtem lir, shisabulu lir, tenokdangtsü lir. Saka tia ajak nung Kibuba itemi onok tamang ka adokdaktsütsü asoshi, timla ka adokdaktsütsü asoshi, Tsüngrem sentsüwangshitsü asoshi, ya ajak lir ta Kibuba nai ashidang, onoki ne nem tenüngsang, onoki ne nem tetushi dang agütsür. O Kibuba, na koda tulu lir. O Kibuba, na koda tesümangtsü lir. Tsüngrem ain nung, Tsüngrem tashi nung, onok nokdaker. Hallelujah. Tsüngrem tanü yangi, ne dak amangba purtem, kechi mokomin, kechi shisabulu, kechi tamakok, kechi tenokdangtsü, kechi makamai sa bener, mokomin sa bener yangi mena lir. Oba, onok sasa agi mabentet, saka nai ano koshia onok ko bentsür, na onok tekümzüker lir, na ozü chinokdak, Oba, teti tatem maka timla, na ajanga dang onok abensatsür. Kibuba dak dang onok teperi taküm, Noa agi ashidang pelasüter. Kibuba, kechi timtem lir, kechi shisabulu lir, kechi tonongdangtsü lir, saka item ajak tesamatsüsa masü, tasütsüsa masü, saka ne ain jungka adoksa atema ta jembidang, tenüngsang agütsür. Idaki ajemdaker onok anogoshia tamang oloshitsü koda tenüngdaktsü. Noa angashiogo, pei kidang aodi. Iba o yagi mangni songmali. Onok lenaniang ta Yisu tenüng nung, tiang lur Tsüngrem sarasadem tamajunga, nai mulungba madangsang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi onok